Kuumania na mathina ja mpara jaria jarumirite nteere mwanya mwanya, Bishop wa Synod ya kanisa ya Methodist nteere cia Nyambene na atongeretie Akristo kiri rugendo rwa kugeria kwona irio bia gutethia akari. Bishop Gerald Kithure augite iji ni njira ya gutetheria kwona irio bia kwejana kiri akari baria bainyiritue ni mpara kwa kagita. Antu kuuma nteere mwanya mwanya ni bonekete kuinyirwa ni mpara kuumania na thano indaja. Nicholas Chabari na gutwa nteto iji ikinya. Baba, Mutana, Kirundu Mutharu. We support what? Nontu bwa gucwa abikai bia gutetheria antu baba bainyirikite ni igwagi ibo bia kuria nteere mwanya mwanya, athingati ba kanisa cia Methodist ibaruthite rugendo rwa kuthiuruka kilomita 10 bagicwaga mbeca cia gutetheria gucwa bia kuria bia bakairira antu baba bainyirikite bunene na tauni ya Lare, ibaruthite ru batongoretwe ni Bishop Gerald Kithure. Gwoko ithuraniri ni kanisa ya Methodist ndene ya Kenya yonthe, na ti baatu aki twina woko ntuku inarua, synod inyingi ibaithuranirite kenda bomba kuujuria mubango juu, na kinya mutuati tutia twa launch another walk, nontu ndene ya synod ii twina group ijiri baria baina this walk. Mubango juu ya uria ndarikia kuuga yuthurane i kanisa yetu ya Methodist, na itukarite kinya twi ndene ya synod iji twina mubango jwa gutethia antu iitene riria kiangasi. Itwithirwa twina ikundi gitawa Helpers of Humanity, kiria kicwite utethio magita jamaingi na kiaikiria antu bau utethio nteere iria iromiri mono. Na Kithure ariuga baruthite itagaria ri ni kenda batigira antu batirainyirika mono ni gwagi bia kuria, na bagutetheria bura bakumba, na bakathi na mbere na ucwa bia kuria, ni kenda batetheria baba bainyirikite na njira cionthe ira. Target yetu riria tukothurania utethio buu ni gukinyira antu baria batirona mbeu e kwanda, na mono mono kwikiria bia kuria baria baathiritwe mono, nteere iria cia Mutuati, na kinya nteere cia Meea, nteere cia Linjoka, na kinya nteere iria ingi. Naitu iromba rietu ni ku raise as much as we can, ku raise mbeca inyingi kiwango kiria tukomba kwona, na itukwenda ku appeal kiri antu babaingi baria benda kweana utethio bwao. Agicokia kiuria kia bwegie bura gukwirikana ati kwi muntu agwatirwe nteere cia Mutuati bathiite gutetheria na kwejana bia kuria, Kithure ari nabo bakuuga. Tureke kuthangana, tureke kuthangana. Weta kweana bia kuria ukeya kwa muntu, utumba kwiya kwa muntu aika wiyite utethia, weyo aita kinya atwana, kaa weyo aita kinya mwekuru, kana weyo ukenda kwinga mwene nyumba. Ibo kubatire kwithirwa gukari uu? So, turua baatwi mantu jau ya kotini, na kotini ni ushughulika. Weru Weekend kuma Igembe North, Betan Class.